Bicí hóraf. Rohingya thambottú asé de inor felan bicí hóraf bazi. Kiyólla hoó faron né? Itará bana neçattá ita thiañ gonodde bazi, ere fuain suain itarattú cúdda no táke de. Ar noóile bazi uggúa fua de asé feçot loiyóre 9 mac 9 din 10 din feçot loiyóre maye biyaiye de ma. Hé baf maye zodi fuain no solor héen goillé kiyólla no solor de yián demakor mazé ano na bazi. Noóile héen uggúa ói no fare. Iín duniyai báñgi fán tal tal gorédde ki hoó faron né bazi. Fuaindóre lenda eribó, inju ókkol aliwa, ma thiañ fafán, hoor fafán, baade taráttu bazi, hók hotagán hoilé motto maincé dei no fare, buijjó né bazi. E thiañlla tará, thiañlla gúnzai no fare, thiañlla fuain soli no fare de. Ó faro né tuñí? Cítanor mazé furaiya furaiya thiañ adde cúna tarattún. Mogor oçé dita hoó na, añára hoó de eçé hamai no farir hoó de bidecóttu tura tura dui faro no soó na, engo de aró. Hoó faro né tuñí? Noóile uggúa demak diyóre báfi soó tuáñra, iín fuain sóli no fare de fuain né. Aijjó doro gorí añçi fúdda no zane. Maa bafe diya kúla fori giyói de thiañlla, thiañlla diya kúla zottót fori giyói, fuain suain hín taráttu demakot nái uddúa. Buzí faijjó né? Kessú turi honó beggún no, kessú turi wa. Te héndilla ói giyói de manúic bazi, iín de asé, ó hoillar bazi. Hoibólla surot nái né, zuiyo nái né bazi, keén goittám Allah zane. Ó hoillar bazi, demak nái de hódar kosóm gorí hoómde añára Ruáingar, toi añára Ruáingar demak hoçé giyói de mui héen hoón de. Ebbe tuñí eçé soóya, Malaysiar hotá hoóidde, Malaysiar soóya. Sewa goillé táki né manúic. Toi sewa gorór hodún kanun asé. Kanun hín eto bosór, 10 20 bosór sewa loi táke de manúic honó aijja noi aiccé de hín no ya. 10 20 bosór óiye de manúic zodi eriyar zodi sewa gorór kanun no buzér héen goillé, eçé hoibar asé ná ar? Sewa gorót aiccí, zuite gorí goillí, kiyólla yar halot hóraf, goli óre de asé baran taran simbang gorí felailam, hílla noi. Ya baran hodún aníbo, baade maincé dekón gorí eribó, hín de asé hailla golaibo, foóru golaibo, héen goríbo. Buzí faijjó né? Eçé beci dekón de mui héndilla. Baran loi aiccí, ekka taratari zoldittú zoldi baran unda asé, góror bútore golaiyóre mone hoilé tuñí zeéñtte fuañtte susum gorí gorí maincé no dekér né naki no, ya héndilla no. Maincé deké fán, ó kappó sokká de asé de yían amma simhán gorí eribó, baade tuñí ó hédin bóle óran ói giyói diya. Baran gun loórile yían tani óran ói giyói de bóle baade ó mone hoilé golaibó de. Buzí faijjó né? Toi de asé, í molaiye, tolaiye, eriyar maincé dekíle bazi nafosón. Uggúa hotá mui adde tuñí dekíle uddá nafosón. Óinna ki no, muúntu baran hodún simhán gorí felailé, maincé dekíle hín de asé gom no lage. Ó Ruáingga, Ruáinggar ham endilla de niki, hítara héen hoó. Báine hoilé dile dile hoiyóre zagói. Te tar foddin górolaiye zodi deké de óite gile, ói tuáñra iyóntu zogói. Ya hammán óiye né, ya molai hóraf óiye né. Buzí faijjó né? Ó nize hóraf de híyan no hoó bazi. Noóile honó tuáñre ki agori hoiddé no? Añára ho bosór así, hódar kosóm mui añára sewa loi tákilam no ni? Direct tui no zaiss na sewa gorí, añára tottú kiyólla bedic óiye de, eé? Biccác goijjó na tuñí more héen hoó de, no zaiss hoó de héen hoó de. Sindiri góror dóilla ador gorí añára maincór malore. Sindiri malor dóilla ador goijjí de hétolla bazi añára maincór góror de asé ki goijjí, sindiri góror dóilla, nizor góror dóilla gorí rong mari di, fong mari di. Eriyar manúic zendilla asé, cácta hílla táki de, añára hé zaga ma táki óre hé zaga ma gór kini faijjí de. Maincór maloré zodi kodor no goittám, añára nize baze gór kini no faittám, rote hamaiyóre. Maincóttu demak híyan nái to, ar zonor maloré zodi añí zotton gorí de óite gile, añáre Allaye hé malor borkote añáre ekkán, añár rotor hamanittú ekkán añí nize loi faijjum, héen hoiyóre dilot ezzonó no goró bazi bana, gór loiyí furai giyói. Buzí faijjó né? Óre zoloi maribó, óre giya dindiyó mazé, debelor mazé zoloi maitté maitté, buijjó né? Sewa goré ekkán gilé mottor hódar kosóm rong maitté gura 2000 tiya no kula. Héilla hosora gorí féle hoó fare na, kiyólla nizor malor dóilla gorí maloré muhábbot gorí óre gora furi sewa gor hóde yíanot. Toi añí zodi aijja itar maloré zotton goillé, Añáre azzase Allaye honókkan to ki goríbo? Honókkan to añáre modot goríbo Allaye, óine naki no? Yá hílla no, dilottú de nai hín bazi maincóttun. Ó hoillar bazi ókkol, iín keén óiye de añára manúic héen goijjé mui banas, ó mui matá baijjé fári felaito mone hoó de dharir no. Héndilla dhemak nai de. Dhake moóic hoilla gorí soler, héndilla gorí híyan saá furi unoni, héndilla híyan hudda dhemak nai de. Ó bazi, san keén héndilla borbad giyé bazi. Iín kessú no bazi, nuwaz dua nai de, hétolla holla nuwaz dua nai de, maincé ende hoile motto nuwaz fori héen goto. Nuwaz dua nai de, hétolla nuwaz dua tákile honó din manúic de asé hóraf kamot zai no fare. Hóraf fári mazé zai no fare. Nuwaz dua zattú asé, híte honó din biruddó ham gorí no fare. Óttane goitté dhoraibó hámaka. Bana thuki matát de añí nuwaz fori héen goille óibo no, uggúa hotá óine naki no, nizor sassai nuwaz fori diba, nizor dilottú kúci de asé fora fori unoni baade toi ena kamiyab ói faribo. Te héndilla noni bazi, ere maincór solasol, ó hoillar bazi hóraf de Allar kosóm, no biccác. Dhairek sóke saito mone no hoó de, sók kari tákon de mui dhairek. Maincór hássa no sai, doroza gún bani, hamottú aile ebbe sók kari tákon de dhairek no. Toi yar gin héndilla no, kemot óite bazi ede óite héndilla beggúa solasol edilla ke añí hoinari. Saudi Arob ma hondilla hoó zani. Hékkar gin solasol hoilla hoó zani. Héde gile bule addilla uni híno héndilla óibo de ódode. Ódode izzot ola maincór fuain ódode héndilla solibo no, bazi un héndilla tai zaibo de. Saudi Arob zan uri ódode me ere zendilla deki hédi héndilla ari. Buzi faijjó no bazi hédi edilla ódode bazi fuar. Ede ekka bec óiye de tala ódi. Hédi edilla maincór solasol beci, beci bekan solasol bazi. Kanun solasol saile kanun haram o, hono ek dhakottu udda kanun dahá no za. Moóic uggúattu duniyar law buza foribo, duniyar kanun buza foribo. Oma, hono hotá hudda nai. Dari mus eranne, no eranne, saile taile ekka ekka kecca kecca galor sainna aga gura bazi asé, ebbere Bangalale dhoilla bazi solasol. Toi ere hókumote moóic sinno gorí no fare mane ki. Toi sinno gorí no faile dóri fele, hóde Ruáingare dóri fele. Kathé kathé dahaiye. Ya dóri óilo na hamma no ene. Endilla mamala, mamala hendilla de bazi. Iín no buzibo hoillar bazi ókkol iín, e pissani iín zo foribo dhairek. Pissani iba, pissani iba fura zo foribo, bura fura óiyore. Mari furi furi zo foribo baade toi. Kella nize baze fuain biyaiyore fuain zaga no gorer hoile. Bana eggúa no to. Cót cót no ni, ek bosór ma homot 100 tuain holla, 100 no, homot lak óibo holla, házaror uore zaibo. Bosóror maze bana hédun fuain aze de. Kella, kella aze de, bazi tara thiañr foicá loi, héçe uggúa tara toñca fori zagói. Fuain suain asé de yián monot udda no gorí. E hétolla fuain ai zagói de bazi. Ó hoillar bazi, noóile duniyar maze moóic endilla fuain aze de hono koumot aijje né? Hon koumot aijje? Hoçé dikká, hon decor maze dikká tuáñra fuain aijje de? Atikká 20-30 bosór baade hono ek decot héndilla faiyó de asé né? Atikká héndilla gua ekkeda óibo, ita honodin kiyar maze añára sassai no dekí to. Afsus, afsus gora forer bazi, beci afsus añárar koumor. Ó bazi, tuñí ekkeda hoiyó niki háran no dóribo. Aró tuáñre ulda, ulda hosúri dóribo. Ei biccác héndilla gorédde. Kessú ekkeda gom, gomolla hoiyó niki híte buzi no sa, fot gorí tuáñre zuab di felaibo. Báfi sinti no sa, no, folana ede añáre hotá ekkeda hoilé, yián kiyólla hoiyé de, ek satta buzilam, ek satta buzi no faille, dui satta buzilam, dui satta buzi no faille, ek mac buzilam, ek mac buzile hámaká moóic uggúaye kiyólla hoiyé de, ibá bálailla hoiyé né, hórafolla hoiyé, buza za. Yián héndilla no báfe, tuáñr mukóttu hoiyó niki, fot gorí zuab di felaibo. Toi ela hamma noille, añárar koum héndilla bazi. Ó bazi, ar hoito mon no hoódde bazi re, bazi, tuáñrar foddin ar hoito mon no hoódde, saito mon no hoódde bazi. Mottú dhairek goru beggún haçi felam bolla héen lani, ar motto muhabbotolla, hougga maincór muhabbotolla, goru hottún haçi no don de, biccác goriba na tuáñra. Afsus, añárar koumolla beci afsus gora za. Duk faileyó bordac no aiyé, einla fuain azileyó bordac no aiyé, hoileyó no fune bazi. Aiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.